Kupio sam mu harmoniku i ja sam ga učio da svira i posle dao sam mu parče leba, sad ide sa društvom, sa sinovima da svira, da zaradi, da imaju da pušu, da piju, da jedu i eto to. Zahvaljujući njemu, nijedno od unučića nikada nije bilo gladno. Svi su mu jednako dragi, iako imena ne može da im upamti. Ajoj, ne mogu. Ne znam koliko imena da ih brojim. Ne bi ni poznao kad bi se skupili svi ovdje u dvorište. Evo, znate vi imena sve vaše dece? Jo ne znam, kažem ti ko ćerci. Dolazim do nekoliko, me razumiješ, to 13, 14. A možete da nam napravite, evo, neka imena, znate? Pa eto, sad ću da brojim, nema nikakvih problema. Saša, Srđan, Slađan, Slađana, Suzana, Silvana, Nada, Sandra, Slobodan, Milan, Momir, Martina, dalje ne znam. Dalje nema. Ne znam, mislim, poznajem me u decu, kako da ne poznajem, ali ne znam da... Ne znam imena? Ne znam imena deci, razumiješ. Za unučiće i ne smemo da pitamo jer ih ima 35. Ovo je osvežavajući deo, a završna faza dolazi posle pola sata. Znači, evo kako ekonomska kriza deluje na nas Rome. Umesto da lakiramo auto, mi ga krećimo. Ovo je ručni kompresor. Eto, ručni kompresor. Kaži nam koji U-pol koristite. Koristimo farbu za drvo. Laž za drvo, umesto originalne kompjuterske farbe. Za drvo. A koliko je garancija na boju? Do 3. kiše. Kaži mi, hoće malo regips da mu radite tabore? Pa više malo, ali nemamo dovoljno sredstava da bismo to uložili u auto. Malo i regipsa i tako to. Inače, auto je zadovoljavajući, odgovara 4-članoj porodici, ponaša se veoma dobro na putu. A zato smo malo dobili volju da ne bismo vozili više juga i piću i keca i tako. Znači samo strana vozila voze? Verovatno Francuzi dolaze u obzir, Italijani i slično. Ništa ne kažeš. Bravo. Ajde ga pitam. Evo možete gospodine, jedno pitanje izvijek. Moment. Da kažem. Sad ću vas pitati. Kako vam se sviđa novogodišnja rasveta u gradu? Na prvo pitanje ne mogu dati odgovor. Jer prvo pitanje je veoma čudnovato. Zašto čudnovato? Jednostavno zato što sam u zadnje vreme u Ćorsokaku, na engleskom Didn't Street, Mađaru Žakuca. Kvetke su kirdiške, another question. I'm not here, but about good dogs, very good dogs. Dog sleeping, but never mind about dogs. Here is the good friend. I'm only a crazy drummer and over. Thank you. Never mind.